Urang bungka maretang banang dipuntah dan disingkir. Disongsong silek juga lombang. Tandora Minang Barawe Gadang. Anak Daro Jumarap Tunai berserta rombongan. Dianjong tinggi diambak wadang sarantak tibu kasabejo suri. Dipaek katungak tuwo pabarih katiang panjang. Dari jauh anak Daro Jumarap Tunai lah jadi tibu kami busangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditiliak puninyo kato adat tampak lima boy cepat kantang tujuan barik juga lebih bulat di kato nak pewe irun yang sempurna la usah atau mokokan janjikanlah ibu dia pihak dari dan sahariko hari ditakut ditunaikan janji didapok nabakar di kandung barik juga lebih dilingkar lukik jadi batu di covid dan di sombong panurung kato kato adat kato usoli adat di luar timur pulau di dalam alam Minangkabau. Nan bau kuah nambah kabut, nan babarik, nan bapai, nan baijo, nan bapakai. Indah lipu de hujan bamatang lokal kembali. Suri tergantung bau nasi gampang patongak nan baisi menurut adat babatang. Bulet ayi atau pembuluh bulet kato de pokokan. Kok boleh tak boleh kita golekkan pijak dan apik kita layangkan kanlah tampak ukur itu
Nan dari liau lah mudik, nan dari mudik pelah hidup. Udang ketek tua muda alim ulama judik pandai suruh pendam dalam kampung milik mama coba mudu dan memujuk tempur takai kajian tempur takai. Baik tujuh budo kandung limpapet rumah nanggo orang Sumarang yang nanti lah lompok kopit kesatuannya menanti anak daro Jumara Kulai anak daro Jumara Kulai berserta rombongan diangkat sebagai solat dianjung budinan teki adok anak daro Jumara Kulai baru konstitusi sirih saulay na bacabiak pinang badidi na bagotok gombil sayla na batipia sodak sapalik na mamakan datapit ko na sonang ganti. Di darah kayu setapuk uritnya jelo sampai ke topian dikutuk akalangan. Lah tampak Sumarah kampung sarana oleh lah jadi kulo penerima jiwa yang pikiran Pancasila bersama bangsa. Awal mula kata bisobuk ujuk andai buah rudiangan kita menandat sempurna. Cupak pakai lukisan buik sukiman pohang jolen.